Dia 8 de setembro, komisárius na'in-lima husi Komisaun Funsaun Públika mai halo audiénsia ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hodi hato'o Komisaun Funsaun Públika ninia paresér kona-ba polítika reforma administrasaun públika nian, ne'ebé maka tama ona iha ajenda ba diskusaun Konsellu de Ministru nian aban, ne'ebé ohin ami mai atu hato'o paresér sira ne'ebé mak nesesáriu duni komisaun hato'o, hodi nune'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru informadu kona-ba vantajens no desvantajens sira ne'ebé maka presiza atu hato'o ba malu, molok tama ba iha diskusaun iha Konsellu de Ministru.